mumaziwa kuti ni 1990 nayambisa bungwe limetinga lichula kuti National Association of Business Women ndiye tikathandiza azimayi anzathu kukhala ndi ma business sindi kunena ma business ache twamasewera tinazalemera zija zopya zija zoti timatha kufika pa garaja kugula magali mutu kachi azimayi timatha kuchoka pano kupita ku China kuchoka pano kutenga ndani osati ndalama za kuba koma kupanga business ndiye ndiponso mwayi wake president tabi ali ya president Muluzi amapereka mwayi kwambiri kwa anthu a business ndi azimayi tinapanga ndi ma business amphamvu koma zinazapezeka kuti azimayi 5 amene tinali mbungwe limene linazathera kukakhala ma MP komanso kakhala nduna ine mpaka nokafika State House ndiye mission statement yangayo ikugwirizana ndi zimenezo ndiye kuti ine mukandifosa fosoloti bwanji mmatakataka mmathamanga mission it's my mission statement ndiye ndikapitirira ndikhandi mene ndikuuza kuti it's my calling ambuye ndi amene anandiuza kuti ntchito yako ndi kutakataka kwanu kupita kunja kugwira ntchito kuno ku Malawi anthu amaona ngati kuti kwambiri mwina mukuthandiza mayiko akunja mwina ndikumalangiza ma president ena apa tukamba pompano mumalangiza president ena ku COP29 kuti mwina dziko lino la Malawi sili kupindula kwambiri ndi ino ngati mtsogoleri wakale wa dziko ndi mmene mayiko ena akunja akupindulira chifukwa chani ndiye mundiyankha ndiye mundiuze mtsogoleri wakale amene amatakataka ngati nokha mwanena kuti umathamangathamanga matakataka mmagwira ntchito izi ndi izi nokha kuti ziko silipindula kutakataka kwanu kwake kuti ukambazo kuti mwafotokoza kuti ndimapita kunja komanso ku Malawi kuno kugwira ntchito zina ndi zina zachifundo zina ndi zina zachifundo koma you mentioned kumayambiriro kuti chaka cha 2014 kunali zinthu zambiri zimene Malawi amakumana nayo mavuto azachuma ndi zina zoti mukudziwa kuti ndamanga nyumba zingati ndamanga ma district angati nyumba za anthu amene anavutika ndi madzi do you know how many I've built houses in 4 districts and now I haven't stopped. I'm building still. Ine ndamanga kulimbuli tu miziwiri. Ndiye ndamanga kwa mfumu na Zombe kupalombe muzi wa Tuntu. Ndiye ndamanga kuzomba miziwiri. Ndiye panopo ndikumanga kuti kujeni kumangochi. Ndamalizaso miziwiri anthu anga anapita ukachita handover maki. Mundiuze wina ndani president wakali wamanga nyumba zochuluka choncho. A president Muluzi ndi ine tinafunsira kuti tikhale ma goodwill ambassador. Tithandizire nkhani za kuyenda kwa madzi sikuti iwo mine ndi anatisankha ife timamanga zofanana zimene tinachita mofanana ndi muzi uja uli kunkulu uja ujamanga anthu 60 chakuti houses koma president Muluzi nausa anathamanga ndikumanga nyumba kuti kwa Nkulambe ku Palombe ine Joyce Banda Foundation inamanga nyumba ku Mulimbuli wana Zombe kuzomba kumangochi pano tikumanga so kumangochi mpaka kunkatape ndi ma president angati amene mukwaziwa ino kupita ntchito choncho muti mukandiuze kuti dziko langa sili kupindula ndi liti limene atulankani mutazandipasa credit for what I've done because ine sindikuziwa amene wathamanga ndine ine ndikuthamangatu ndagawa chimanga kunsanje kulongwe kuzomba kuti ino simaona amalawi azanga kuti ine munomo ndimagwira ntchito sindimalikiriranso kuti ndikhale ku State House whether I'm in State House whether I have a position or not I work kunja ndimapita kuja ndi kukapalanso sopano kuti ndikatola kumene kuja zimene ndimapasa anthu chimanga ndimagawacho nyumba ndimamangazo mukayangane voti iliyonse ya boma ngati namba ndatenga ndamaboma ine pamene amatisankha kukhala goodwill ambassador ntamaliza kale miziwiri kumanga ndekha nalengeza ku mtundu wa Malawi amene mmandikonda birthday yanga ikubwera pa 12 April mundipase matumba cement tinakachita function ku stadium kuja kumusi kwake kuja anandipasa anthu cement malole ndinamanga miziwiri sikuti ina manga ndiboma ya ndi atatisankha ine ndi a president Muluzi kuti mukhale ma goodwill ambassador tinalandira makalata anatiuza kuti tibweranso tikuitanani kuti tikambirane budget yokuti ikuthandizireni kumanga nyumba za anthuzi ndiye ino mukafunse kumene kungatana tiitana moti nyumba zimene ndikukuzani mizifolo ndatamangayi anyamata anga ku Joyce Banda Foundation cement amatenga pa matola usowa ndilole yoti anyamulire ndiye kumatamanga ndiye kupatulapo ukusankhana ukhala goodwill ambassador nthawi imene dziko lino linakumana ndi Namondo wa Fred mumakumana ndi mtsogoleri wa dziko lino mwina ukambirana nkhani yokhuzana ndi mavuto ena ndiye amene dziko lino lukumana nawo ndimakumana ndi president Muluzi amene ndimagwira nawo ntchito ngati izi iwo so amagwira zawo ine ndimagwira zanga we meet and compare notes iwo akamakachita launch nyumba zawo ndimaperekeza ine ndikamakachita launch zanga amandiperekeza ndipo nyumbazi yamanga ndi Joyce Banda Foundation uchokera ndalama zondipasa zanga ndiye ndinamva kuti mathamangaso ino atulankani kumati zili musona zipezeka bwanji musona
timalize kaya hapa ifa sona yo ikubwera tikambira nanga msogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera mumakumana nawo mwina ukambirana nawo zina ndi zina zimene Amalawi akumana nazo pakadali pano. Ayi tinakumana nthawi imene posankhidwa za ujeni za Cyclone Fred koma pano sitikumana naye. Posachedwa pomba pa 14 February 2025 mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera anali mnyumba ya malamulo kukapereka mmene zinthu zilili mdziko muno pa Chingerezi umati State of the Nation Address SONA imene Amalawi kunja kwambiri analankhula kwambiri mwina pa zimene mtsogoleri wa dziko lino analankhula. I'm sure Your Excellency kuti you have been following these issues. Maybe what is your thoughts on the SONA? Nothing. The issue of SONA is a statement a president gives to the nation about policy, direction, imene boma ikuchokera kuti ikupita kuti. Zinthu zili bwanji tizikonza bwanji. Ndiye kuti ndi president ndi boma yache. Ine sindili boma ya. Koma ine ngati mene mwachitira inu, we can react towards the SONA. Ine ndinakhala president. Ndipo ine ndinaperekapo SONA. Pamene ndi malowa ine kukhala president dziko la Malawi lili apa tili kaya muna musana kule tili pamenepa anthu akugona filling station alibe mafuta chakudya palibe magesi palibe komanso anthu atapita ku mademo kusewu 21 ataomberedwa ndi futi ndi apolisi mukumbukira ndiye kuti ndinalowa muzivomera tunanga so mundifusacha tili limodzi ndiye kuti ndinalowa povuta pacha maganizo anga ndionera kuti ndiye tienda bwanji ndiye ine ndi style yanga a president Chakwera ndi style yawo koma a president ali dziko lino lili apa kumasana lowe lili apa ine nalowa lili apa ndiye kuti maganizo ako munthu ngati msogolerizi sopano tiende bwanji kupita chitsogolo ndiye pali zambiri zimene napanga ine kuti tichoke pa mavuto pacha ndiye SONA ya ine inalionena kuti Amalawi anzanga imananeni tili pakuti zikuti chonchi zimene ndapeza ine koma kuti zilongosoke ndiitana anthu inclusive dialogue at Kopola Lodge 3 days mafumu professional ifandale tinatsekerana kumeneko. My wish was at the end of that to draw an economic recovery plan. Economic recovery plan inatenga 5 sectors. Nanga sindi mayanga nakuti ndi 2 years to go. Ndiye 2 years iyi ndizaonese kuti pamene ndinakhala 2 years ndinapanga izi. Ndiye tinasankha ulimi, tinasankha migodi, tinasankha magesi, pamusa magesi, tinasankha misewu, infrastructure, ndiye tinasankha kukopa alendo. Ndiye ndinalonjeza Malawi kuti 5 izizi tikamaza tuluka muzakhala muli ndi ma project atatu omalizika. Mmenemu ngati magesi amizi anaposa 23 centers electrified. Ndiye ine SONA yanga ndiye kuti iyenda choncho tapeza zili chonchi koma kuti tipeze chakudya ndatere koma kuti sopano tichite produce more titere. So maganizo mukandifunsa kuti what is your attitude about this SONA? This SONA is different from many ndamvera. This SONA was the president was taking stock of his achievements. I was giving my statement in 2013 of the policies and the plans and the solutions to our problems going forward. So that is the difference. Moti mene mwafotokozera mukuti kusiyana kwake muchichewa mwina Malawi amve bwinobwino mwati nkokuti a president afotokoza kuti boma lawo lachita zotani muzakafoza pitali ndi easy ine inaliyotija kuti Amalawi anzanga ntchito ija ndi mwandipasa sikuti so naziwa kuti ndikhala pano president koma tawalandira ngozi ndiye ndakhala president ifa president athu anatisiya mene ndabwera mukuziwa kuti tinalipovuta mafuta tinalibe magesi tinalibe chakudya panalibe mankhwala panalibe ndiye kuti zimenezi kupita chitsogolo kuti zitheke tipange solve takonza izi ndaitana mafumu ndantika kumane kunkopola lodge kumene kuja tikakhale chipinda chomata kumene kuja tikapangani program yo tifatika ngoti tiye kumango thamanga zikhala zachisawawa. SONA imene mtsogoleri wa dziko lino anapereka ku mtundu wa Malawi anthu ena mafotokoza kuti malingana ndi malamulo mtsogoleri wa dziko amayenera kufotokoza izi munakamba inuzi kuti mukambe zimene mwachita for the past year and the policies amene mwakhazikitsa ngati boma kupita chitsogolo. Koma SONA iyi
ikuoneka kuti ndi yachilendo ikukamba zitukuko zokha zimene zachitika zaka 4 zapitazo. Do you think that this was a campaign sona? Sinayione. So no, sinatsatire. So I wasn't even in the country. So I have no opinion on that. Or I was just telling you my understanding of a sona. So I would have expected chiyembekezo yanga chikanaka yuti president azikuuza nikuti mjana bwerera mjanati nzapanga izi ndienda panga. Koma kupita chitsogolo kwa salako ndimwe kuti ndiye sona imene akanapereka iwo ndiyenga mene mukunenera inu inali chonchodi. Whether it was correct or not, zimene zinachulidwa menemo, that's another issue. Koma ndikunena imene ninapereka ine 2030 ndiye kuti ndikunena zimene tachite. Ya 2012 ndikunena zimene tachite kupita chitsogolo ndiye kuti kumapeto kwake anthu aja amatenga no stock kuti uyu sanati kuti ndiye wachita. Sanati ayika makesi ndiye wayika. Sanati apanga misewu ndiye wapanga. Chuma cha dziko lino mukuona kuti chikuyenda bwanji wa excellency? Sizikuyenda pali mavuto. So pano anthu akhala akufuna kuti tizinama. Ukati usaname ndiye mwakutukwana. Ine ndilolere bwanja nditukwana anthu. Sizikuyenda chifukwa chakuti nanga sitonse tikuona. Chibadwire chathu nanga kwa chainamba yafika paka $5,000 imozi sizinachitikepo. Zinthu zinamba zakwera katatu pa siku sizinachitikepo. Ine mene ndingalowa sugar atakwera paka lipa 1,000 nasitsa paka na sugar janatsika zimatekaso. Ndipo apa tilipa tikoza kuchoka hapo. Ndinanena kwina kwake kuti it's not even rocket science. Zikoza kuteka izizi. Ndiye mukandifunsa kuti chuma chikuyenda bwanji. Chuma chivuto limene lalikulu limene limachitika paziko kuti pafike pokaka chonchi anthu azidandaula azivutika including you and I. Ndilonena kuti ndalama zakunja ziyenda kubwera zambiri. We must find ways as a nation to get forex. Chuma chakunja chija chikabwera chimabwera munjira zingapo koma china ndi chakuti nokha mukulima mukuchita produce mukuchita export ndalama zikubwera. Ndiye chimabwera china chokugawirani anthu makubiti. Ndiye ndingonena kuti ine kapena ndinachita mwayi kuti pamene ndinalowa ndinatakataka kupeza zimenezo zobwera zopasidwa ndi anthu komanso zathu zopanga vodya uranium ndizina zimene tingatuluse kunja kubweretsa ndalama. 1. Number 2, chimene chikuchitisa kuti tikhale pa mavuto ngati awawa ndi chakuti ndalama zija zikabwera ine ndikuona ngati zikubwera zochepa because we could produce more. Ine ndimachita export sabola. Pakali panopo order imene ndimakhala nayo ngakhale chaka chata inali 80 containers. Koma tinatumiza 10. Why? Sabola uja sakulimidwa okwanira. Sabola ndiye crop imodzi yosavuta kulipira, yosavuta. Koma anthu aja kulima, koma anthu aja kulima. For some reason sindikuziwa ineyo maganizo anga tuganza kuti support yochekera kuboma ngati extension services to identify it as a crop imene ingalemeresa anthu. Chifukwa 1 kilo timapereka 7,000. Munduuze crop ina imene muno Malawi timagula 7,000. Koma even with that price osaoneka be sabola uja ukwanira. Ndiye kuti ndalama zija zikapita sabola uja kapita kunja ndiye kuti kukubwera forex. Ndiye forex si kubwera yokwanira ma export athu ndi ochepa. Ma export aja sikuti ndi ochepa kuti tili ndi soka sizingateke. Hayi nditu. That's why I'm saying it's not rocket science. Just increase our exports, forex will come. Number 1. Number 2, ndi zoti gawira anthu. Zoti gawira anthu zichepa chifukwa chakuti mayiko akunja adula kuti ya isopano city zigawaso ndalama ifeyo zipanga nnoka. Koma ziko ili President Bingu Mutharika, may his soul rest in peace, ananena kuti Malawi is not poor. It is the people that are poor. And indeed, chifukwa ife akuti the rutile we have, Pasipa, kuno kulilongwe, kukasiya, are the highest deposits in the world. Why should we be poor? Ifeyo, and when maneno kuti blantyre half of it is sitting on iron ore. Ifeti ndi rubies, ifeti ndi gold. Siku lina Dr. Kalinde kafa nabwera ndili kunyumbako. I think it's a year and a half ago, packet ya gold. Akwasitenga kuti alikumusiku kumachenga konkono. Ndakubweresera kuti mukaonesa president what we have. So all I'm trying to say is that if we were able to export more, we would get more forex. Number 2, vuto la chiwiri ndilonena kuti sopano zija ndalama zija zikapezeka kuzidya kwache sizimafunika kuti zizidibwa ngati masuku ya. You must control expenditure, get more and control expenditure, then ndiye zima balansana bwino hapo. Koma
kungoti zikabwera nazoni. There's no austerity measures zokuti anthu nkuziona kuti apopo ndiye kuti zikusevedwa ndalama apopo. Mene ninapanga ine nangonena kuti minister aliyese basi mabenzi osebwezana ndiwo sanabweza mabeni kale tuti makaifi ni magalimoto awiri ya mwamba ndi Mercedes Benz ya mwamba ndi Mercedes Benz ndi nangoti tonse tibweze magalimoto ndipo ine nadula salary yanga 30% kuti achose azipereka kumakoha. Every Malawian kuguziwa maka ma officials abo makuzo kuti mene tafikira apa mene zabutira apa tichite sacrifice yoti achite encourage as Malawi kuti awosa akuchita chani akuchita control ndiye kuti ndalama zikusungika. Number 3, inflation yatu ikukwera out of control. Nayo kwacha ikuchita depreciate out of control. Koma chachikulu kwambiri when in a country like this chakudya pakombo self sufficiency ndimene imapangisa kuti chuma chicha chioneke kuti inflation ikusinda. Koma anthu ambiri agona ninjala pano. People don't have food. There is no way you are going to get 100,000 tumbala chimangalira 110,000. Some imene yonde ineyo ikundivuta kumvesesa. It's not balancing out. It is for that reason because people now have no money, have no food. Ndiye inuyo mulindi chimanga chogulisa. Ndiye ine sindi kugula because I can't buy. Ndiye kuti inuyo simukagula sopo kwa ujali ndi hoka. Ndiye kuti ujali ndi hoka sakagula ujeni. You see what I'm saying? So there's no money is not circulating because money is not there, it's not enough. There are no austerity measures and there is not enough forex coming into the country. Dalama zakuja sizikula zokwanira. Kuti tiyambe kunena economics yeni ndiye timazunguza Malawi. Malawi sakutimva tifati kunena chizungu cha mabuku. Koma kumanena mene ndikunenera pamo ndiye kuti Malawi akumva vuto lakula kwambiri. Thumba la fetereza lili 110. Pamene sakutira fetereza pakumo palibe chakudya. Pamene pakumo palibe chakudya chuma chikusaka chuma chikusika. Chifukwa anthu akungochita concentrate on survival. Your Excellency, zimene mwakamba apazi, I can assure you kuti ndakhala ndikucheza ndithu ndi nduna zaboma ngati pomwe pamwakhala inupa kufotokoza kwake kumakhala ndine nduna ayi inu si nduna ino ndi munthu wankulu kwambiri. Your Excellency ino simungakhale nduna yayi koma ndikukhala pampando kumweba munakhala kale pano pasiringa makambe za nduna kuti ino ndi nduna tizitukulana tizitukulana pamene mwakhala apa ndikungoyerekezera kuti pampando ngati omweyo ndakhala ndikucheza ndi nduna zosiyana-siyana mwina zimene mwakambazi si zinthu zachilendo kuti forex mdziko muno tikuyeneka tizipanga export zambiri kuti tizipeza ndalama zakunja ndi zina zotero ndikuchita. So ndimafuna ndifunse kuti zikuvuta pati anthu ali nzeru zimenezi mfundo zimenezi kuti fotokozera ife Malawi koma zimene zikuchitika pa ground ndizosiyana zikuvuta pati kuchita kunena ndi kuchita zimasiyana. Sinu mwati kuti iwe sukugwira ntchito Malawi kungogwira kunja koma ndakuonesani nyumba ndakuuzani zimene ndapanga mwayankasa famwe ziwa kuti ndikuchita. Mukamachita umakhala umboni wako kuti ukuyesesa ukupanga anthu akuona zintchito zicha. Ndiye amene mmakamba nawo amene ayenera kuti thandiza ife kuti zinthu zisinde akuchita kapena mangokuyankhulisa inu kapena akuchita. Inuyo mumakhala, do you ever get satisfied ngati inende I'm not kuti kodi ma measures ochitira kuti apapa tichimike chumachi tichikwire zikuchitika? Akutiuzatu kuti kuli ma mega farm kuchitika ma mega farm kunjako. Sinuyo nomwe nuno pa ucheni pa program pano pomwe pamanena kuti ma mega farm ang'ono inu munayiona mega farm yang'ono. What is that? We need to understand what we are trying to do. Ma mega farm wali kutiko. Ma mega farm achitidwa institute kumene. This is a program and this is the manifesto ya Saulo Chilima. May his soul rest in peace. Mwina akanakhala ni ali moyo akanatuuza what he meant by mega farm. Timamva twaite mwakamba zimenezo kuti nkhani ya ma mega farms ndi ya Saulo Chilima. Can you please confirm to us kuti munali komweko? Mwini wake ndani? Yeah, zamwini wake zilibe kanthu. Saulo contributed that towards the manifesto. Ine ndikakamba za rural development mukakumbukira. Pamene tili mu Tosa Alliance, a president amayankhula za high five. Saulo amayankhula za kuti akatatu za mega farms. And so it is him talking ndi mayankhula za chitukuko cha kumuzi. Ndiye inuyo mukhoza kuchita nokachaji kuti chitukuko cha muzi ndapanga sinapanga. Mujatayambira kuyankhula mwina mwaziwa. Ndiye mega farms mene iya nkalongosolera kwa enafe ndiza kuti he had the idea ngati mwe kuti ku South Africa uja kuti kumakhala ndu mafamu achi huge farms
ndiye kuti akulima chakudya chakatiti, ndiye kuti chakudya che chikusefukira flooding the market, ndiye kuti chaka chino mugula chimanga 10 kwacha, chaka chamaso chizakhala 10 kwacha, china chonse chizakhala 10 kwacha. For production ikutani ili stable, ili constant, chikubwera chokwanira. Kuti niwe mungandithandize kundiuza kuti amene mmakana kumakukambirani kuti amene mukutiwa kuti zikuchitika kuti green belt, what happened to green belt? Where is green belt? For green belt ikanakhala ikuchita produce zakudya zokwanira muno Malawi. Ndiye kuti ife amene tikulima m'mizimu tibwezi tikungochita ngati kuonjezera. Munthu uja akuziwa kuti chimanga changa chitakolola chikati chisakwani ndipita pa adimanga ndikagula. Kuti adimanga ilipo. So ine ndikudabwa kuti inunso mukudabwa. It is kuyankhula ndikuina, kuchita ndikuina. Ndiye panopo vuto limene lili. Ife tikudabwa nawo. Iyo inunso mukunena kuti ndikamayankhula ndikudabwa kuti amandiuza kuti tere komananga bwanji sisi kuchitika. That's what I mean. Kuti mukudabwa pamenepo ndiye kuti mukudabwa bwanji. Chifukwa ife tikuziwa kuti kuno kunaine ukala green belt. And we are one country ameti ndi Mozambique. Ifeyo. Ndimapereka masiku ano chisanzo kwambiri cha mfumu akwathu, a senior chief Maleme. Pamene President Bingu wa Mutharika anali moyo, munthu uja paja anali waziri wambiri. Ndiye ananena kuti tikamakumba maboho ena madzi sakutuluka chifukwa level yatani yatsika kwambiri. Chifukwa tachita maboho ambiri muziko muno. Kofunika tipange madamu ambiri. Ndiye madamu aja wani anthu azizathirira mbewu koma madzi aja amachita sip through kumasika. Ndiye level ija isamba kutani kukwera. Muzaonanso madzi ayamba kutuluka. Ndiye madamu amene aja kwathu kudomasi anapanga soda mulimozi zimenero. Madamu ena kumene anachita sindikuziwa ifo ena sana samali koma kwatuko linasamalika. Mukamaza dusa padomasi paja muzapeza nthawi zambiri pali chimanga chachiwisi. Mankhani yake ndimene. Ndiye iwo aja mfumu akwathu aja anapita si cha mvula ya itatha mvula. That's why ndimachita recommend 2 crops a year. Anakafeza minda ija kumene kuchako yoti anthu akolola kuchita haya ndikumaka pala madzi mudamu muja ndikumathirira. He harvested 400 bags. Mina nkati mundithandize kagali moto ndikatute chimanga changa ine ndingati box bote 4 trucks. Last week anali mizi kundiimbira telefoni ndikugawa ufa uja nawo anthu amene alibe kalikosi ndangogayisa kuti ndi apaseko chawo chicha. When we are all empowered, we shall share and we shall have food. Koma tili ndikuthekera kuti tikhoza kulima mwakamba nkhani ya mega farms imene ndikukhulupirira zokuti ndimene yagwiranso economy yathu kuti pamene tikulima zambiri tikutumiza kunja zambiri forex kubwera chuma chikuyenda ndimene mwafotokozeramo. Saulos Chilima, Malemu Saulos Chilima mzimu wawo use mumtendere ndamene anabweretsa idea imene ankakufotokozerani muli kutonseko. Should we say that this government has failed to implement the vision that Dr. Saulos Chilima had? No, we are not at that point yet where we can judge the failure on that one. Chifukwa chaka chimene ayamba kuyankhula za mega farms ndi chatachi. Chimanga chache chimene ali manthu ndi chichi chili mundaki. For us to know whether mega farms has worked or not. Chaka cha anthu anapindulaso. Ana mega farms amachitika ndithu chaka chatachi. Inamene ndaona kuti 2024-2025. Inamene ndaona kuti anthu ambiri 2024-2025 ndi chili mundaki. Yeah, about 2023-2024. Yeah, 2023-2024. That I didn't follow. Chimene ndikusatira ine ndi chichi. Because anthu ambiri apanga alima under that program. Now we shall be able to judge when they harvest. Did they use the inputs wisely? Did they waste them? Were they targeted kwa anthu oti ali mad, or were they given on political basis? Was there any nepotism involved? Was it real? Ngezi zaoneka sono akazakolola anthu. Koma chaka chimene ndaona kuti ine boma ya ikapo ntima kwambiri ndikumane ndipamene kuseka pa kuti wina nkati tapanga ma mega farm ang'ono ambiri. I don't know how a mega farm can be ing'ono. So but anthu ambiri ine ndikuona ngati alima chaka chino tiona chaka chino for problem yaikulu ija kani ndi manena ya chuma ichi ndiye kuti because when people don't produce enough then the country has no food. Kwa ino your excellency tikamakamba za mega farm ndiye kuti kweneka ikhale ma hectares angati kuyambira ma hectares angati kumapita mwambamo. Ine ndimaganiza kuti 50 and above. 50 and above. 50 hectares. 50 hectares chimanga chokachoka and above. Ndiye taona amene analima naona anduna amalimidwa akuyendera munda wa Buchiri ndiye naona akuyenderaso munda kaya wandani imaoneka kuti anthu alima chakuti chimanga chambiri. Yeah.
Tibwere pa nkhani ya ma austerity measures. Munakamba pa mfundo zitatu inaso inabwera ya ma austerity measures kuti discipline kuti kodi ndalama zimene tikupezasi tikuzigwiritsa ntchito bwanji. For the past 5 years mutha kukambapo zotani kumbali ya kugwiritsa ntchito ndalama zimene tikupeza zochepa moyenereka kukhala discipline pa kugwiritsa ntchito ndalama za boma. Inetu sindikudziwa zimene zikupangika mkatimu. I may not know, but what I can talk about chimene ndimaonera ndi travel. Ifa siku lina ndinafika pa Ethiopia. Ifa ine sindimayenda kupanda akumene nditana kuja kutitumizira tikiti. Ndiye amanditumizira tikiti. Ndiye ndimapita. Usually ulendo wanga ndimazela ku Addis Ababa. Ndinapeza mu lounge a president kunalengeza kuti anthu asayendesa. Koma ndinapeza mu lounge mumutazaza mpaka natipasa mabasi awiri. Popisa kokwera ndege kuja. Ndiye kuti kuyenda kumeneko kumachitisa so wastage. Munadzadza ndi ndani mmene mu? Malawi itu. I'm talking about Malawi. Akulu aboma. Malawians. Musanditengereni kuti pano tizikamba za masewera za michedo ya. Hayi. Mama, I'm talking about Malawi. Should be accurate tidziwe kuti Malawi. Chifukwa alipa Malawi ena kuti mwina akungopita ya Malawi abesa kugwirizana ndi aboma sakugwira ntchito mboma. Ogwira ntchito mboma. Ogwira ntchito mboma. Ndiye kuti ndalama ndizaboma. I will tell you an experience imene yandiopsa ine kwambiri. Ine ndinapita ku ulendo kuchipatala ku South Africa. Ndiye kuti kumene kuja andipase munthu asilikaliwo amandipasa munthu ondiperekeza. That's my entitlement ngati security. Ndiye kenaka anangoti ina kuti sindipita tati bwanji chifukwa ine sizimandikhuza ngati sindimakhandili ndi matikiti anga ndikuyenda zanga. Ndiye ananena kuti akuti tikiti sana ipezi. Out of interest nangoti ndiye ndikugulira ineyo. Tafunsani anyamata ku tikiti ndi bwanji $1,500. Ndiye kuti $1,500 ndi 4 million kwacha. Even at 2,000 to $1. Inali $1,500. Ndiye kuti 4 million kwacha. Tafunsani ukoko estimate imene amati amugulire tikiti imene alepera kugula tikiti ya 4 million kali yayi. Tikiti yake tu inali ya 23 million. Mpaka ninafunsa official wanga kupita. Mukandifunsire kuti tikiti ya 23 million yopita ku South Africa. Yapita ka ulendo kaka. Ine ndagula yomwe ulendo umenewu 4 million. 23 million. Are you listening? Are you hearing me? Kuti that kind of wastage that you cannot explain. Ndinapempha kuti ndithandizeni mundizongosolere how you came about this number. Paka lero sinalandire yanko. 23 million. 23 million. Tikiti kupita ndikubwerera. Kupita I think ndimapita mazela Sierra Leone and come back. 23 million. Ineyo kugula fana pita naye benagula ineyo tikiti. Pa 4 million inakuwa na bidii. Yes. So how do you explain that? So when I'm saying that austerity measures, ndiya kuti ngakhale ukakhala president anzako ena sakhoza kuchita let down. Chifukwa kumeneko ndikulichita let down ziko. Ndikumuchita let down president wakupasa ntchito. Chifukwa pamenepo ndiye kuti wina wache amafuna kutola po kanthu. Moti zinthu mdziko zimatha kumachitika moteremu ngati mtsogoleri wa dziko osadziwa. Ndiyo zambiri. And you know kumene kuja ndikumandatu ku state house. Ndikumanda umene kuche? Kuputizo kwina kwache kumanda kwina kwake. Because once you are inside there, if it is not your member of the family, then the only person that can see you is your staff. So if your staff ngadali ngogodi kuti akufuna iweyo uzingodalira osati wina koma iyeyo aziko kunamiza. Iwe somana akakunamiza kuteroko nditu ndiye mutango ndipaso jeni nikozo ngothamanga kupanga ndiye nundango dada akhoza kumakunamiza. Iweyo ndikumakhala kuti in the end iweyo ndikumaoneka upepera chifukwa sumaziwa. Akhoza kumaba mwakatiti iwe usaziwa. That is why every government in Malawi yapezeka kuti it's mad with the corruption. Each government uyambira education corruption ya entire president Munusi. Ndikuzalowa president Bingwa Mutharika. Ndikuzalowa Joyce Pan. Ndikuzalowa president Peter Mutharika. Ndikuzafika lero. You will never know how much of that person knows. Before kunja kundezi kutakata kuthamanga anthu akupanga zimezicha. At the end of the day, you don't know. What matters, as I've always said, is what this president does when they discover kuti anthu mandipanga chipongwe ichi. Ndiye ukakhala kuti ulibe you want to take a risk amanga. Ndiye amakuchita kuti ndiye mukandimanga ndikuchula kuti nakupasani kuti undichule. Because if you didn't give me
There's nowhere I am going. I will not even go to any police or any police. Because it happens that they every government that has come and gone. That's why Kamuzu kungo kugwira sikuti sama batamini. Koma mati akangogwira muntu uja 13 years. Inali beso kuti kukakhala ku court kuja kumachita milandu mpaka na 1 month 2 years. Ukangoti unaba 100,000 13 years. That's why antu sankatenga kawiri ukatenga ndiye kuti upita akumanga. Talking about nkani ya corruption, Your Excellency, mdziko muno mmene mwakhala mukuonera komanso inu munayamba kalekale ndale mmene tachezera muja munakhala MP, munakhala nduna, munakhala vice president mpaka na ndikufika ndithu pokhala mtsogoleri wa dziko kwa zaka ziwiri. Have you ever seen that courageous president omathana ndi Katangale mmene mwafotokozera ku mapetopeto? Mwaiwala kuti ndinamanga 72. You forgotten? Ndinamanga 72 zinatha bwanji. Sometimes my leaders akoza kuchita hesitate. Kuti mwina aziko bananga ine sindi maziwa amatenga nanga ine ntani. Chifukwa when you do tackle corruption, it's not easy. You're fighting very powerful people and they have a lot of money and they can smear that back onto you. So people then don't know kuti anatenga this anatenga. So what I did myself, after doing that, I made sure that I put together an international team of lawyers to clear my name. From Interpol to everybody, to everywhere else. Why? Because it's necessary. Kuti ifeyo masogoleri. Osaopa. Tackle it. Kwa manga. Chifua ndikunenera izi chifua pali ina 230 billion. Mkuikumbukira. Inachitidwa so forensic audit. Pali mafailo 16. Ofufuza antu aja kudikira uti apite ku court. Amangidwe. Angoenda. Ifena feti maziwa. Wango yangana. That is the problem. Koma ineyo pambali ya ineyo. Yanga inali 39 billion kwacha. Poko. And it doesn't matter. At the end of the day, you must do what you are convinced. Sinanga pamapeto pa zonse ngati Malawi timadalira ino. Ngati mtsogoleri wa dziko kuti ino ndamene muti tetezere chuma chathu, muti thandizire kuti zinthu ziyende bwino. So ngati anthu akuba nde kuti ino ngati mtsogoleri, sinde kuti you are sleeping on duty. Anthu akuyenda ni njomba anthu akuba mu boma lanu lomwe. Koma munthu mmodzi sangapange zonse. Ineyo kuti ineyo tana ndichita tipi ndi wina. Ama kuchita tipi ndi wina ukakhala ndi mwayi. Ndiye kuchita tipi ndinanena ine ku Eka conference ku Mangochi pa 7 September 2013. I have been elected kuti anthu akuba ndalama. I have put a team together to make sure that it doesn't continue. Mukaipeza speech imene. Ndiye 1 week later, 2 weeks later pamene anthu anjana yamba kumangidwa. Ndipo ndi ina amene nanotime ikhale cash gate. Chifukwa second gate ya ku Capitol Hill. Chifukwa zinkaenda mabuti kuti amazinyamula tu. Zinkaenda mabuti ndiye samatsegula papa gate paja. Ndiye nati mtsegule every gate, every car that passes there. And arrest 72 people were arrested. So people can make an effort. It's not easy. Chifukwa anthu aja nauso ndiye makhala tayima nawo majeke kuti iwe sunga timange. Ndiponso ukandimanga ndikuchula iwe. Unayankhula nawo adjustment ayi. Umaziwa ayi. Nanga wachuliranje. Koma iweyo ungonena kuti chichitike. Thank God I'm married to a fine lawyer. One of the finest this country has produced. Ndiye amene anandiuza kuti if you want to arrest them, go ahead. And if they threaten you kuti tikuchula iwe wauza kuti mundichule. Because if you didn't do it, you shall never go to jail. Moti simuona ndalama zikubwera ena mati ayi tinakupasani Your Excellency ndalama zimenezo and you. Ndiye zimene amanenazo kuti ndikuchula nena kuti ndinakupasani. Sanga kupasa. And I want you to know, and I think I must say this. Muziziwa kuti nduna sizimasaina cheke. Chifukwa nthawi zina mazitukwana so nduna kuti zikuba ndalama mboma. Ayenera kuti andi njira zache zimene akubera. Koma office ya boma imalandira ndalama jamati ORT. Zochekera account number 1 zoyendesera ntchito ya office muja. Zimene zija zimachokera pa PS director ukhala pa kugwirizana program zathu za mwezi uno ndizi. Ndikufuna mufufuze ngati minister alliance anasaina po cheki. Let alone president ndiye samaziwa ndiku. Komanso khale minister samaziwa. Ndiponso akakhala wina woti akufuna khale noze kuti nanga ministry siyanga. Ndiye samaziwa ndalama mezi kubwerera mezi kuyendera. Amakumana naso. Anthu kumalawi kuno amaupanga ni connect Your Excellency makamaka boma lanu ndi kuti kunali Katangale wamkulu kwambiri. Limene linalibe kunalibe Katangale ndiliti mulitchule hu. Komano kuti Cashgate anatuluka boma lanu mmene mwafotokozera pa kuti Cashgate anapitirira mugoma ndine. Enanso maganiza kunjako kuti mwina 2014 mwina zinavuta
kuti mupambane mpando wa mtsogoleri chifukwa cha nkhani ya Cashgate. Tibwerere kumeneko. Nkhani ya Cashgate mwachita bwino kufunsa ndi funso labwino. Sindalongosola kale kuti ine ndazalowa mboma a President Bingu wa Mutharika atalowa kale. Atakhala zaka zitatu. Kumene kuja kumabedwa ndalama. Ndipo President Bingu wa Mutharika anamangapo anthu ena chifukwa serikali wina anapezeka ndi 400 million kwa akaunti kwake. Pamene akuchoka President Bingu wa Mutharika ine sindikuziwapo kalikonse kuti zinthu zicha zikupitirira ndipo zakulano. Otero kuti pamene ndi panopo ndili ndi kalata imene Governor wa Reserve Bank analemba kwa President February 2012 ndisanalowa President kuti a President ndachita discover kuti anthu akuba ndalama, and the President commented I'll do something about it. Fast forward a few weeks later he passed away. Now ndakuuzani apapa, but you've closed up. You don't want to have that sinking. Kuti ndiye pa nthawi imeneyo there's a forensic audit ya 230 billion. That 230 billion is not during my time. It is before me. It is time in a year President Bingu wa Mutharika. It in the forensic audit. It in the report yake. It in the 16 files ready for prosecution. You Malawians have deliberately looked the other way. You don't want to persist. You don't want to force that report to come out. Kuti anthu amene ajamangidwe. Forensic audit. President wakuti muna ino. Amaitana British titantizeni bweresana anthu apange bekatire apange forensic audit in my government during my time. Ukuziwa kuti umama. Ine naitana akubekatira abwere pangani forensic audit. Ndikufuna ndiziwe amene amasokoneza ndalamazi. Ndiye atabwera anthu aja anazapanga forensic audit. Ndikumene sokanote inu akuchula andu 72 aja anamangidwa after the Bekatire report. Ndiye inuyo mupite mukayangane Bekatire. It's a public document, is online. Ine sana ndichulemu. Ndiye inu mukundichulayi. Ine sana ndichulemu. That is why ndimakuuzani paja kuti ma president ena amachita hesitate. Kuti ndiduse muchamu. Because you're trying to do the right thing. You want to take risks. You want to arrest thieves. You want to make sure that government money is not stolen. Pambuyo paka kunena ndiwa mimi. Koma ineyo ndi pamene ndimakuuzani paja kuti I am married to a fine lawyer. Nandiuza kuti ngati suna tenge. Manga anthu. Nkhani inabwera pamene timakamba za chuma mdziko muno kuti kodi chikuyenda bwanji. Tofuna tibwerere mbuyo pang'ono kuti nthawi imene munkalowa mboma 2012 kunali mavuto ambiri mdziko muno azachuma, kusowa kwa ndalama zakunja komanso fuel, anthu amakhala ndithu pa line kufuna mafuta, amagona konko ena kuti akufuna atire mafuta agalimoto. Inu munathana nazo bwanji within a year kupezeka kuti zinthu mdziko zasintha, mafuta akupezeka komanso forex ikupezeka? Ndiye ndiyambire paja tinali paja kuthesa katangale, kuthesa kai katangale, kuchita make sure that nobody is stealing. Number one. Number two, mafuta, you must be decisive. Inu mukhoza kukhala ndi banja lanu ndi ananu chakudya palibe, ndiye koma mukufuna chogula chokachoka, koma wina abweresa chakudya kuti ine chakudya chimenecho inu musalandire yayi. Inuyo ngati munthu amene muli responsible for your family muna kuti bwana choni, is that okay? Is it okay? It's not poisonous. My family will be okay. Bweresa apase nantu. Chimene ninapanga ine chonena kuti amene aliyesanga ndipase mafuta abwerese. Mafuta anandipasati. Komanso nanena kuti kusowa kwa forex ndikumene kumachitisa kusowa mafuta. Chifukwa mafuta atu amasowa si mafuta, imasowa ndi forex. Ndiye ngati dziko lilibe ndalama silingagule mafuta. Chifukwa mafuta atu olopa nopo tikozogula pa Mozambique. Koma ngati palibe ndalama forex simugula mafuta aja. So pano ine ninapeza njira mwasanga zopezera mafuta opasidwa. Ivi ni mafuta opitira kumaliro president wanga, President Bingu wa Mutharika. So amango kupasana mwaulere? Yes, anandipasa president woku Zambia, President Sata. Ndiamene anandipasa mafuta opitira kumaliro. Anandipasa 5,000 liters. Koma kuyambira pamene ndinafuna anzanga so pano kuti bweresani mafuta. Bweresani mafuta. Tikupasani leta, tikupasani panopo, ndipasani mafuta. Ena amango chita donate, ena amatigulisa, ena amatikongoza. Tinapeza njira zambirimbiri zobweresera mafuta. So that this country has mafuta. Yeah. It is so mafuta plus forex. Mankhwala ndi forex. Fertilizer ndi forex. Magesi chakudya ndi forex. Ziko kuti liendelee na kukandi forex. Number one. Number two, chuma chija kuti chizifika pamene paja chizisika mpaka na ziko lino kukwera by 3.5% in 2011-2012. Ndichifukwa chakuti boma imakana kuchita devalue the kwacha. Kutsisa mphamvu za kwacha.
chifukwa sikuti kusisa mphamvu za kwacha ndikoyipa yani. Vuto limabwera sopano what you do kuti kusisa kwacha kusika kwa kwacha kucha kusapweteke anthu asambe kuwawa. Ndiye ine nditamva kuti akuti vuto lilipo sisa kwacha ndinanyamuka kupita ku America kuona ndi Christine Lagarde amene anali head wa IMF ndipo tu anabwera sukulu kwacha macheza naye nditapita kumene kuja iye anangondiuza kuti tisanakambe zambiri kusisa kwacha ngati ufuna kuti ife tikuthandize kwacha isike by 40%. Ndiye ndimamva ena mandinena mwachipongwe mona kuti wipa kwacha kwa Joyce kunkonda kumvera Joyce banda kunkonda kumvera zazungu ya If I don't have manager dem mumalankhula your excellency mukabwera mangoti azungu akuti mpaka nati mati mukabwera timangoti your excellency ayambapo azungu akuti mumangomvera kwambiri zazo ndipo musazanenenso zimenezo. Azungu amamvera ine ndimamvera za azungu amamvera za ine. Oh. Mwamba? Nanga ndikhala bwanja advisor wa azungu pamene sakumva zinthu zonena za ine. Inetu msamango ndona chonchi. Kunja kwa imata. So sikuti azungu akuti iyo kuti ndiye kuti ine ndakukhala mutu mwanga mopanda kanthu ya. It's a discussion we must enter into. This country was in a mess because there was no money. I mean, we were refusing to devalue the kwacha before I came. Azungu akuti, that's IMF. Ndiye nena kunena nwaone kuti amalawi anzanga amve. Ndikamati IMF amba kuti ana akuti chani. Koma azungu kumene napita kucha akuti tisise ndalama zimphamvu ndi 47%. Ndiye ine nitabwera kuno kuchita devalue ndi 47%. 100 days tinakweza tinapanga nsalu yokondwerera kuti chuma chatembenuka. It is not the devaluation of the kwacha, it is what you do alongside the devaluation that matters. Ndiye ine kumene kucha atandiuza kuti chita devalue nauza kuti ndiye mundipase ndalama kuti tikamaka panga rebuild the economy anthu akwathu asakamve kupweteka. Chifukwa kupweteka tikumva pano ndi ma devaluation ndikuna. Ndiye ine anandipasa $50 million a World Bank. Kubwera kuno ndikumapanga maganyo amizi acha ndikumalima kasewu ndipo tikangoti pakati alambulani pano ndi apo kuti angochita field that worked for it ndikumapasa makobiri amene acha akugula chimanga. Anthu odana ndi ine amapita kumakauza kuti mwamuona ogwesa kwacha a president akala makana kugwesa kwacha mwamuona muvutika ali atiuza kuti zili ngati mwana watentha thupi. Ndiye dokota akuti Timbai Jackson iwe kuziwa kuti mwana wanga ngati chembere amva kupweteka koma mutu mwako kuziwa kuti akabaidwa azizira thupi achira. Ndi zimene ndikufuna malawi anzanga muime nani. You know the leadership, it is what you do. In my case it's two things. Number one, the attributes of a good leader. Joyce Banda of Malawi said that the attributes of a good leader is the ability to assemble a good team and to know that they can know better than you. Ndiye ine ndinasonkhanisa team yema expert timakuma na every fortnight ku State House ali Malawi muno anthu ake amene anandithandiza. Number two, kuphunzira kuyankhula nawo amalawi ndi anthu ozindikira ngakhala amene sanapange school ukalongosolera zimene ndakulongosola ndi Jackson izo. Mera mapita anthu aja mwamuona wagwesa kwa chali ayo atuza kuti ngati Jackson mwana achira. Ndipo tinaona kuti amalawi anamva kuwawa mashopu mapezeka kuti ufa mulibe chimanga pansika palibe mafuta ophikira kusowa sugar amene akusowa pa nthawi imene yonse tinaona kusowa kwambiri. Koma ndine sinata in 100 days. Why? Because we devalued. And then we brought in money 50 million kwacha into the system to make sure kuti anthu abale anga asavutike. Komanso pamene tikupanga zimene zicha anthu akubweresa madollars akulowa aid forex aid exports zikutuluka Malawi muno. Mmene timazazindikira chuma chija chakonzeka mungandikire challenge ine. By 2013 this country the economy grew by 6.2%. Ndiye mundiuze who else has grown this economy by 6% since I left 2014. Mundiuze. As we speak, kumalawi kunoko for the past 4 years, takala we have been living on hand to mouth. Nkhani ya fuel. Kuti fuel akungobwera mdziko muno akangofika basi akhati masiku tochepa we have run out of fuel. Mukuona kuti zikuvuta bati. Inetu pajana manga mpaka na Nkhokwe kuzuzu mukuziwe. Tili ndi ma reservoir what they can hold fuel for 75 days. Zitunzi so zilipo ndikuyamba kumanga zimenezo. Because my belief was that down the road it is a kind of fuel okwanira. Komu kundifusa sofunso loti ndalia nkakapena 6 times in this conversation. It is forex. No, I mean now for the leaders, my leaders amene tili nawo paka dali panopa. Chikuvuta but my dear zosewa ndekuti
Chikuvuta ndi forex basi. Chikuvuta ndi forex. Find ways of bringing a lot of forex should into we say the country. that they have failed to set up a very good team, like you said? You No. had a very good team. Imene makumana nayo Yanga at yaine. Fortnite. Yanga yaine. Mutane nazo Yanga within a yaine. short period of time. Inali Charles Chuka. Yanga yaine. Inali Professor Kaira anali ku Chansa College. Timu yaine inali Maxwell Mkwezalamba amene anali minister wanga wa finance. Timu yaine inali tinkati ujeni Alan Chirima anali ku Ekama. Timu yaine inali Professor Matthews Chikaunda. Every fortnight timakumana. Ndiye amene aja ndima economist. Ndiye amene amandiuza kuti apa titere. Iweyo ukakhala leader amene aja inena kuti wamvere. You can be a leader and you can be a doctor. Wachipatala. Sungaziwe zonse zachuma. Ufuna anthu achimacha. You can be a leader and you can be a social scientist. Uyangana za chitukuko cha anthu cha mizi ngati ine. Uyenera anthu amene aja uyankhule nawo kuti uzindikire choyenera kuchita ndipo uyenera kumamva. That's what I mean. Koma zonse apa nomundifunsa mafunso awa 10 times. Bwanji zikuvuta ndi forex mine. Forex and forex kuti ibwere muziko ndiyo pasidwa ndiyo bweresa toka through exports kuti forex ibwere. Mu conversation yathu magamba poso nkhani zina kuti anzanu kunja ukuthandizani kuti you were also connected internationally, you were connected. Munakhalapo nduna yoona za maubale a dziko lino ndi mayiko akunja. Ubale wathu pakadali pano dziko la Malawi ndi mayiko akunja mukuona bwanji? Ubale wathu kwa panopo ndi mayiko akunja unali wesi ndi umene naupeza ine. Pamene malemu President Bingu wa Mutharika msima wose mutendere unalili pamene amachoka ine ndikubwera unali wesi paja si ubale wathu ndi Britain unali utata ma ambassador atitabwezerana panopo si unafike pamenepo ubale wathu ndi mayiko akunja ineyo I don't know koma I don't see kuti uli wesi. Yeah, the issue is not ubale ndi anthu akunja. The issue is forex comes from so many different ways. It's not another ambassador who will give you money for your country. It is what you sell outside that brings money into the country. So pano ife panthawi imene tikuchita so to export uranium wambiri. So pano ndikuti rutile amene tinayukasiya are the highest deposits in the world. Tindi gold, tindi rubies, tindi zina zonse, tindi bauxite, tindi coal. How much of that is coming into the country? How much money? I don't know. But that is another way imene ingabweresa ndalama. Two, imene ingabweresa ndimenda kuuza simple things like sabola. Like our agriculture can bring in forex here. Kodika muzu amachita export minerals ngati. It was Ford bus. Ndikumabweresa ndalama zokwanira za kunja.